Wa qala aidan, nah, kisah musyahadah. Nah. Orang yang musyahadah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu awal-awalnya memang berat. Tetapi kalau sudah menjadi tabiat, jadi karakter aja kita. Nah, jadi adat sudah. Handak malupaakan Nur Muhammad itu sulit di sidin. Sangat sulit. Sebagaimana ibadat, kalau sudah menjadi tabiat, maka sulit meninggalakannya. Bayang lo, subuh di pondok tuh jam 3, jam 4 digarak kapala asrama sudah tuh. Nah, kada bangun ya, bus jadi apa tuh? Dikipik banyu dahulu. Nah, kada tadas kipik banyu. Kubuyam bangun. 40 hari sudah tabiasa bangun jam 4, kada digarak lagi. Ya kalau karena sudah apa? Biasa. Bajemaah terus, subuh bajemaah, asar bajemaah. Nah, subuh, juhur bajemaah, asar, maghrib, isya bajemaah. Sampai setahunan itu amalan tuh. Itu ngalih banar malapas. Sama bila mah maghrib, Yasin, apa lagi? Al-Mulk, Tabarak. Ya kalau anu Yasin, Waqiah, Tabarak, bah tu ngalih banar malapas tuh. Inya sudah napa tadi? Tabiat sudah. Sama urang musyahadah Nur Muhammad jar guru nih. Memandang langit semesta terbit daripada nur Nabi jua paungnya nih sumbernya. Jar kita Nur Muhammad tu kuitan abun fil hakikat jar Imam Ghazali ya kalau abah sebujur-bujur abah tu Nabi kita Muhammad, johirnya aja Nabi Adam tu, padahal nang sebujurnya abah tu Nabi kita Muhammad tu, abah ruh kah, abah tubuh kah? Cuma secara silsilah banar ya, ana abul arwah wa Adam abul basyar. Padahal si Basyar si Adam nih, nih, Nabi Adam nih daripada tanah, daripada air, daripada angin, daripada nur Nabi kita jua, berarti abun fil arwah kah, abun fil ajsad kah, siapa? Nah, mau ke mana? Nah, tak. Meliputi, nah, nang mendangar, nang melihat, nang memandang, nang dipandang. Ingat ja lawan nur Nabi tu, lalu hasilnya bagus. Hasilnya bagus. Napa hasilnya? Kasih sayang. Apalagi nih, peka, sensitif, apa aja kita peduli lawan urang tu apa tuh? Anunya tinggi. Apa aja kita nang lawan urang tuh? Nah, termasuk sosialnya, empatinya tuh tinggi. Karena ingatnya, oh, sama aja pang semunyaan nih. Daripada nur Nabi jua. Nah, itu pang. Bukti urang musyahadah Nur Muhammad tu hari-hari tapakai, yaitu waktu membaca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu kalau tuh taraki, asyhadu adalah menyaksiakan, nah, nang kudrat, nang kuasa Allah, nang bisa bakahandak Allah, nang ampun ilmu Allah, nang ampun, nang hidup Allah, ya kalau, nang ampun mendangar, melihat, maras, apa nih, mendangar, melihat, berkata tuh Allah aja. Wa asyhadu anna Muhammad pulang nih, hari-hari meitihi, menyaksiakan Nabi Muhammad fi kulli makan tadi. Kena insya Allah tuh dibacaan kitab itu supaya bidik lawan Rasulullah, supaya bidik tadi. Jangan kadim baharun itu didebatakan. Jangannya zaman Nabi tuh kira-kira nih, kira-kira telah misalnya datang, "Ya Rasulullah, pian tuh kadim kah muhadas kah?" Jadi jar nang kawal di higa datangnya Sayyidina Ali. "Wahai Ali, Rasulullah tuh kadim kah muhadas kah?" Ting, dipagat napa nih? Hah? Kenapa wahai Ali jar pian tabang? Nang ini pabila be-Islam be-iman aja Sayyidina Ali behual aja. Teng pagat dulu, su'ul adab. Bisa maulah kita kada baadab akhirnya lawan Rasulullah. Contoh Quran aja zaman khalifah siapa tuh? Abu Hanifah, zaman Imam Abu Hanifah kah? Nah, kodim kah Quran tuh? Muhadas kah? Nah, maka bila memadahkan Quran tuh kadim, pang pagat urang gulu. Zaman siapa? Nah, Bani Umayyah aja. Nah, ya nang sidin menyelamatkan diri. Nah, di sidin Jabur, Taurat, Injil, Quran. Nang ampat nih ini nah, baharu jar sidin. Nang kadim Tuhan aja. Padahal urang bahari tu Quran nang di sisi Allah, nang di dalam ilmu Allah itu qadim. Quran nang diulah manusia nang bakartas, bacetak, bujur aja baharu bisa rabit pang, bisa buruk. Tapi kalau Quran di sisi Allah, di dalam ilmu Allah tu napa? Itu baru Quran. Kira-kira Nur Muhammad ni di sisi Allah Ta'ala kah, di sisi siapa kah? Hah? Nur Muhammad nang diulah, dicipta baharu pada hukum akal. Tapi Nur Muhammad nang di dalam ilmunya Allah Ta'ala, ayo cobakan padahakan. Hah? Handak katulahan kah? Lalu kisah Quran aja tu bahari qadim, baharu. Takoni membaca Quran kada bisa jua. Tajwid kada bisa jua, makharijul huruf kada tahu, pina payahnya berdebat, kadim ya kalo, kadim kah baharu kah aja. Aduh. Kada cerdas umat Islam mun itu-itu aja. Masalah kunut, masalah qadim, baharu. Urang maka kawa beulah pesawat sudah. Kawa beulah Google, ngalawanan Google tu ulah jua mesin pencari informasi. YouTube ulah jua nang versi Islam. Jangan memakai ulahan Yahudi. Ini ulahan Yahudi semuanya kita pakai nih. Cari nang ulahan urang Islam. Internet ulahan urang Islam. YouTube, Google urang Islam. Apa kan ngarannya ya kalo? Ampih Google barangnya napa? Nang tolabun, tolabah kah? Tolibun. Nah, apa-apa ini nang versi Islam. Ini bahari nang bip-bip aja kada didukung ya kalo. WhatsApp nang pina dihimati, nah kalah pulang produk urang Islam. Wahini nah napa habar? Berapa tahun temakan minyak babi? Nya handak jahat urang Islam, nah minyak babi lah diulahnya, skincare diulahnya, susu makan himung, nukar di supermarket, baru minyak babi sekalinya bahannya. Nah, berapa tahun kita dicek cukuinya, nang maulah label halal tu pulang siapa tu wani mengeluarkan jua, dapatnya seuncuy. Nah, sertifikat halal. Nah, itu. Makanya wahini pina melek-melek sudah mata ulama. Oh, ini sakalinya terafiliasi ke Yahudi Israel ya kalo membunuhi buhan Palestina. Nah, tahu sudah. Tu pang. Pabila cerdasnya aun bahual aja. Iya, nang bahari tu lambat merdeka, Indonesia lambat merdeka. Bakalahi tarus. Nah, Palestin nang bakalahi urang Islam lawan urang Kristen. Ya kalo sampai perang salib tu kisahnya Salahuddin Ayyubi menang, Muhammad Fateh menang, Umar bin Khattab, Khalid bin Walid menang menguasai Palestin tu. Mbah itu perang salib pulang berapa kali kalah manang, sekalinya nang maambil alihnya siapa? Israel, Yahudi. Menandakan bahwa kita ini diadu domba, diadu domba tadi. Nya urang Belanda, anu Wahabi, anu Yahudi ini pintarnya. Nya handak maadu domba urang Islam tu lewat sekte, ya kah? Ajaran, aliran, itu lewat nasab menasab, suku menyuku. Macam-macamnya handak marasuki urang tu. Jadi mun sudah bakalahi kita ambil inya sudah anunya nih. Ya kalo nah, perang bersaudara ambilnya kampungnya, minyaknya, macam-macam. Nah, jam berapa sudah tu? Pina babunyi kodok nah. Nah, jadi itu ya kita urang Islam ini apa? Al jama'atu rahmatun wal furqatu adzab. Islam itu rahmat. Nah, bakumpul basatu tu rahmat, bila katuju bahual, bacerai-berai, maka jadi ajab jar Nabi kita. Nah, mudahan dosa kita diampuni Allah, berkat rahmat, berkat syafaat Rasulullah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.